Barundikazi, inshuti bagenzi mwumvirije radiyo Inzamba kuri wa 24 Mukakaro umwaka w'ibihumbi 2017, twashaka dutosore umwihwezo wa Parfait Mudasigara washikirijwe kuri uwo musi werekeye Sylvestre Ndayizeye. N'uburenganzira bwacu na cane cane ko uwo mumenyesha makuru yakweze izina ryacu arishira muri iyo nkuru maze akarikikuza n'ibinyoma. Sylvestre Ndayizeye ari mu bahoze ari abanywanyi ba Sahwanya Frodebu bafashe iya mbere mu kwitabira urugamba rwa FDD, ivyo ndabizi. Ariko tumuzi mu rugamba asanzwe asenga mu idini rya Islam. Ntiyinjiye muri Islam ngo nuko adusanzemwo dukomeye. Ivyo sivyo nkuko Parfait Mudasigana yabishikirije. Abo twagendanye bose nivyabona kuri iyo nkuru. Iyo ni inkuru ihinyanyujwe n'ikaramu ya politike y'uwo Parfait Mudasigana nyene canke uwamuhaye iyo nkuru. Sylvestre Ndayizeye ndamuzi kuva mu mwaka w'1984 asanzwe asenga mu idini rya Islam. Turatahura rero igituma ivyo bintu bivugwa muri iki gihe. Mu ngorane umugambwe CNDD-FDD waciyemwo kuva mu mpera z'umwaka w'ibihumbi 2006 maze zikunyuka mu mwaka w'ibihumbi 2007, nta Sylvestre Ndayizeye yigeze ahengamira ku ruhande rwacu nk'uko Parfait Mudasigana abivuga. Nivyo koko yarabaye mu mugwi, yarashizwe mu mugwi wiga ibibazo kugira ngo umugambwe nturonke ingorane, kugira ngo ntihagire ibara ryaduka mu gihugu. Ariko Petero Nkurunziza amaze gufata intumbero, agafata inzira arimwo kugeza uno musi, ndetse akanatunganya ikoraniro kaminuza ryabereye Ingozi ku indwi Ruhuhuma mu bihumbi 2007, Sylvestre Ndayizeye yafashe iyo nzira nyene ndetse n'iryo koraniro araryitaba. Abantu twari kumwe, abashinga amateka canke abandi mu nzego barazwi, baba abamenyesha makuru, ibimenyesha makuru, amaradiyo, abari muri societe civile n'abandi. Abenshi muri bo barabazi, aribo bagiye baratakaza ibibanza, abandi nabo bapfungwa, abandi nabo batotezwa. Ko Sylvestre Ndayizeye yoba yari ku ruhande rwa General Godefroid Niyombare igihe yarakira umukuru w'iperereza muri vya bihe atavuga rumwe na Petero Nkurunziza, hari benshi bafise umwihwezo nk'uwo nyene wa Radio Inzamba na Parfait Mudasigana. Ariko twibuke neza yuko Sylvestre Ndayizeye nk'umukozi w'iperereza we yagize ubwiyorobetsi gusa busanzwe, nayo ubundi yegereye Godefroid Niyombare ka maneko. Birazwi yuko ari maneko wa Petero Nkurunziza, kandi igikorwa ciwe agikora neza cyane mu gushimisha shebuja. Sylvestre Ndayizeye imbere yuko yinjira mu muhari wa Gwana FDD yahora ajejwe igisata c'indimo muri komine Rugazi y'intara ya Bubanza. Kuva mu mwaka w'igihumbi 1994 yinjiye muri ico kiroberi, yari umuntu yafatiye ya mbere mu mabi yose akorwa n'uwo muhari. Amakuru dufise kandi yo kwizera avuga ko Sylvestre bakiri mu kiroberi amaze kubona Usenera Jabo aronse igihagararo gikomeye mu muhari, yaciye yinjira mu idini ry'Abayisilamu ndetse ahava yitwa Abdallah. Mu nyuma mu mwaka w'ibihumbi 2003 bamaze kuva mu ishamba, yashitse aba umushingamateka mu nama nshingamateka afata kibanza y'ico gihe. Umugambwe CNDD-FDD umaze gutsinda amatora yo mu bihumbi 2005, Sylvestre Ndayizeye yaciye agenwa gutwara intara ya Karusi, aho intwaro yiwe yaranzwe n'umukazo. Ayo makuru nyene yemeza ko imyaka hafi 10 yatwaye intara ya Karusi, uyo Sylvestre yaratunzwe ahanini n'ubunyonyezi hamwe n'ibiturire bitagira uko bingana, ari navyo vyatumye yubaka inzu rutura mu gisagara ca Bujumbura muri Kinanira ya 4
inzu ataho isa isana n'amafaranga umuburamatari w'intara ahembwa atarenga 210 by'amafaranga y'amarundi. Mu mwaka wa 2007 Ndayizeye yari yegamiye uruhande rwa Hussein Rajab, ariko mu nyuma Hussein amaze gukurwa mu mugambwe, uyo Silvestre ntiyatanzwe kuja mu ruhande rw'abari bahejeje kumukura, abatari bake baca bamwita umugabo niryo. Mu mwaka nawo wa 2014 igihe General Major Godefroid Niyombare yarajejwe igendereza, Silvestre nawe yarajejwe iperereza mu gihugu hagati. Ariko muri uwo mwaka nyene igihe General Major Niyombare yandikira ikete Petero Nkurunziza ko atokwitoza ubugira gatatu, Silvestre nawe yabaye mu bambere bariteye ku mukono, ari naco catumye mbere akugwa muri ayo mabanga hamwe na General Major Niyombare. Mu nyuma yaciye aja muri bane bambere bo mu mugambwe CNDD FDD biyamije ikiringo ca gatatu ca Petero Nkurunziza, aribo Jeremy Ngendakumana, Leonidas Hatungimana, Augustin Sanze hamwe n'uyo Silvestre Ndayizeye. Uyo nawe amaze kubona ko aho yarahengamiye hasenzwe, yaciye yishikana na buryo umugambwe CNDD FDD wari uhejeje gutakaza ibihangange bitari bike. Nkurunziza acabona karyo ko kumugira igikoresho mu mabi yose kubera bari bazi kamere kiwe. Uno musi rero ntawe acibanga mu kwereka shebuja Nkurunziza ko ari umwizigirwa mu kwifatira mu gahanga nk'uwahoze ari umukuru w'igihugu Domitiano Ndayizeye, uwo yitawe nyene ko ari sekuru. Silvestre Ndayizeye amajambo ariko arabiba mu gwaruka rw'imbonerakure ntataniye n'amajambo yashikirizwa mu itegurwa ry'ihonyabwoko ryakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda, aho yomenya ko intera hamwe n'ubu zikibandanya gufatwa kubera amabi zakoze. Dusimbiye hakurya yacu muri Cote d'Ivoire, ivyashikiye Charles Begude nta utabizi, nawe nyene yararongoye ugwaruka nk'ubwo muri kino gihe akabageze irahe. Silvestre Ndayizeye vyari bikwiye kumubera karorero kuko ruri abandi rutamwibagiye. Ibi vyaho Silvestre Ndayizeye asengera n'inyungu yaronderamwo tubireke kuko ntaco bidufasha, sinavyo wanashaka. Hanyuma nibi bijanye n'amabi ya CNDD-FDD Silvestre Ndayizeye yoba afisemwo uruhara rukomeye igihe umuhari wari ku rugamba, navyo nyene tubireke kuko tugiye muri ivyo twogaruka muri za mvugo twakoresha mu bihe vy'ibiganiro vya Arusha n'ibihe vy'ibiganiro vyo guhagarika intambara, aho bamwe n'abandi uca usanga batumwikomo batyozanya berekana bati intandaro y'amabi yabaye mu gihugu ni ubwoko ubu, nabo mu ntari iyi, nabo mu migambwe iyi, twebwe turera. Ivyo rero nivyo dutegerezwa kwiyubara muri bino bihe mu kurindira yuko Imana icana bimwe vya verite reconciliation bigashobora kuja mu ngiro, no kuvuga ibijanye no kumenya ukuri hamwe no kurekuriranira. Kuri ibi rero Ndayizeye Silvestre yavuze aha gasopo President Domitien Ndayizeye nivyo dushaka gushingirako no gushimangirako. N'amakosa akomeye, ni ibintu bibabaje gukoresha imvugo bene izo, mugabo ni imvugo zerekana ishusho nyaryo ry'ubutegetsi bwa Petero Nkurunziza. Kuko uyu Silvestre Ndayizeye wanashaka bajya akorana nabo simbonera kure komtele n'abantu n'abagwanyi basubijwe mu buzima busanzwe, nabahoze ari abagwanyi basubizwe mu buzima busanzwe. Abo nabo Petero Nkurunziza yabakuye mu bushikiranganji bwo kwivuna abansi n'abasubijwe ku rugamba, aja kubakoreshereza mu mugambwe, abicira kazoza, abicira ubuzima, yonona indero yabo, ntawuzi neza ivy'akazoza kabo. Abaro twita abademobilize nibo Silvestre Ndayizeye amaze imisi agirisha amanama mu gihugu cyose, muri ivyo bita ngo nivyo kwerekana inguvu, demonstration de force. Abenshi rero nabo basubije ku rugamba, kubita ngo imbonerakure n'amakosa kuko niritazirano
kuko bazi neza yuko uwo muhari wemewe n'amategeko nk'ishami ry'umugambwe CNDD-FDD. Ndayizeye Domitien arafise uburenganzira bwo guhanura ahabwa n'amategeko, ahabwa n'ibwirizwa shingiro, ahabwa n'amasezerano ya Arusha. Kuba rero yarateye ivyatsi ijya mvugo yuko bashobora kuzotambuka gushika Kigali akavuga ati mu vya diplomasi birafise inzira yavyo n'uburenganzira, kandi yatanze impanuro nziza. Sylvestre Ndayizeye nta mvo n'imwe yari afise yo gushobora kugira iterabwoba nk'iryo. Ni ibintu bigayitse, ni ibintu biteye isoni, ariko si ivyo vyonyene. Igihe cyose Petero Nkurunziza azoba ari ku butegetsi tuzobona vyinshi, tuzokumva vyinshi, kuko umwera uva ibukuru ugakwira hose, vyose bizanana mubiri we. Aba Bandayizeye Sylvestre n'abakozi bakora ivyo batumwe. Iyo mvugo rero twebwe turayiteye ivyatsi, kandi ndazi neza yuko no mu mugambwe CNDD-FDD uwo wa Petero Nkurunziza, ndazi neza abenshi bubatse uwo mugwi wabo batashimishijwe n'iyo mvugo. Sabe abamenyeshamakuru bari ngaha tubatume, nimwe muvuga isi yose ikumva, mudushirire ubutumwa mwene wabo na sokuru. Naho mu muryango hatabura abo bigora ni sogokuru, nawe si uwundi niwahoze arongoye igihugu cacu, nyakubahwa Domitien Ndayizeye. Haheze iminsi yobigira kuri 3 aduhaye impanuro, wanashaka zari nziza mugabo acazivanga n'ibitutsi. Ngira ngo n'ururimi rwanyereye kuko nta gupfa rugira kandi ruba mu mazi. Yari ifatikanije n'abagombye gusambura igihugu mu 2015, kuko twaramubonye ari umunywanyi mwiza cyane wa Sinared nayo akaba ari yahagaze ku mutwe w'abagombye gusambura igihugu mu 2015. Turamuhaye gasopo n'ahari sokuru. Uti trop c'est trop, turamuhaye gasopo, kandi akongera kumunyerera na tuzomukorerako. Tuzomukorerako kugira ngo amenye icyo yubaha. Akeneye kuba icyitso cy'ababiki aragenda wenyine. Twebwe turabarundi tuzoguma tuburundi gushika na rindi. Turasubiye umve neza nyamuti umvise neza. Wese kuva kuba yashigikiye bagombye gusambura igihugu, ubu bagihunze, amenye neza ko twebwe turiko turavugira ngaha twararwanye, n'ubu tukiriko twararwanye, n'ubu tukiriho. Ntabwo tuvuga ayo tubwirwa, tuvuga icyo twakoze. N'ubu turacyari ku kivi, kandi ikivi ntikiratuza, turacyakiduza. Iyo ni imvugo igayitse, ni imvugo ibabaje. Turetse uyo munyacubahiro bagiye kugira ko iterabwoba, tuje mu bijanye n'ibiganiro vya Arusha n'ingene abarundi bashoboye kubaka amahoro yabo. Murabona neza yuko Petero Nkurunziza n'akagwi kiwe bafashe abademobilize, kuvuga basubije mu buzima busanzwe, baza kurondera kubagira imbonerakure bagashaka kuzigira abagwanyi. Noneho za nduru za njyane zikaca zibandanya ukuri kwamye, nk'ukumengo abarundi ntibigeze baganira, nk'ukumenga abarundi ntibigeze bapfundika amasezerano. Mwumvise n'uyo mukinagizo wa Petero Nkurunziza nyene aho yivugira ko urugamba rwabo rukibandanya. Twe twari tuzi yuko rwahagaze, n'ukuri birababaje.